Prezidan Sebastien Pillay, manm medya rasanble ozordi. Mersi pour atenn nou konferans dan lekel nou pou koz lo desizyon ki Konsey Minis ti pran yer, Merkredi, le 27 Me, dan zot rankont. Nou a konmans avek en somer bann desizyon, apre zournalis ava kapab poz kestyon klarifikasyon ki Vis Prezidan ava reponn. Nou a konmanse. Konsey Minis in aprouv ratifikasyon lagreman ant Gouvernman Larepiblik Sesel e Gouvernman Larepiblik Polonny lo servis aeryen. Konsey Minis in aprouv prolongasyon derogasyon lo laplikasyon serten provizyon anba regilasyon por avek bi kontinyen siport bann operater lo lakot e bann operater bato ki angaze dan bann aktivite transpor ant zil. Konsey Minis in aprouv lamannman dan bann regilasyon excise tax 2023 pour ogmant to ranboursman excise tax ki aplikab pour bann operater servis bato kargo avek license sorti 25% pour vin 37%. Konsey Minis in aprouv trwa set regilasyon anba Early Childhood Development Act 2022. Konsey Minis in osi aprouv peyman 5% gratite anyel, osi byen ki 13enm mwan saler pour bann travayer piblik ki lo kontra Komisyon Sekter Piblik. Konsey Minis in aprouv lentrodiksyon en kad living wage pour Sesel, osi byen ki bann prensip ki pou gid sa legzersis vize ver asire ki travayer e zot fanmir i kapab atenn en standar lavi desan. Konsey Minis in aprouv bann konklizyon e rekomandasyon rapor 2024 lo lenplimantasyon stratezi devlopman nasyonal 2024-2028. Konsey Minis in aprouv letablisman Konsey Nasyonal pour Ledikasyon Profesyonnel e Teknik pour gid transformasyon e devlopman ledikasyon e formasyon profesyonnel e teknik dan Sesel. Konsey Minis ti ganny enformen lo sikse lavansman nominasyon Venn's Town pour lenskripsyon konman premye sit leritaz mondyal kiltirel UNESCO Sesel. Finalman, Konsey Minis in aprouv lentrodiksyon en kad license tanporer pour entertainment pour siport krwasans sekter kiltirel, tourizm e divertisman Sesel, anmenmtan ki asire ki proteksyon bann rezidan kont tapaz e deranzman eksesiv i ganny garanti. Nou ava prezan bouz ver kestyon ki zournalis ava poze e Vis Prezidan ava reponn. E parey labitid, nou ava swiv an lord lo press release. Bonzour, Vis Prezidan. Sa lagreman ant Sesel ek Polonny, nou pe ekspekte plis touris e kargo swivan sa lagreman? Bonzour, premyerman, mersi pour lavizit bomaten. Parey ou konnen, avek sitiasyon aktyel ki pe devlope dan Mwayen Oryan e nou depandans lo bann laliny aeryen ki pas atraver Mwayen Oryan e sa bann hub ki laba, me la nou pe koz spesifikman lo Qatar, Abu Dhabi e Dubai. I neseser pour gouvernman, atraver Minister Transpor, Minister Tourizm, rod bann alternativ ki kapab anmenn plis touris dan nou pei e osi asire ki nou kontinyen annan to krwasans an se ki konsern sekter tourizm, ki kontinyen ede pour nou zener reveni pour pei pandan sa peryod ki nou ladan. Sa lagreman li menm, se zisteman al ver sa laliny, akoz nou idantifye pour dir i annan potansyel pour Sesel ganny akse avek marse Polonne. E parey nou kapab konstate, Sesel i en destinasyon ki reste ekstrememan popiler parmi Lerop Santral e Lerop Les, Eastern Europe, e i annan bokou posibilite pour nou. Alors, se pour sa rezon ki nou bouz ver sa lagreman. E efektivman, si tou keksoz i materyaliz parey nou pe panse, i ava annan posibilite, byensir, pour annan lesanz atraver kargo. Me pli enportan, i ava annan posibilite osi pour nou kapab anmenn plis touris Polonne Sesel. En keksoz ki ava vin en benefis pour nou sekter tourizm e Minister Tourizm Sesel. Morning, Vis Prezidan. Petet eski i annan en rezon ki, menm si sa lagreman ti ganny sinyen depi 2021, i pa ti ankor ganny ratifye? Mon krwar keksoz ki petet nou pa'n fer, nou pa'n si oule, aktivman, e mon pou servi sa mo agresivman, dan en fason ase rezerve, pour nou kontinyen rod fason pour konekte avek sa marse. E laliny aeryen lot, li menm, ki trouve pour nou, i annan bann diskisyon ki nou pe esey fer pour fer fly Sesel, me rod lezot posibilite osi kot nou laliny aeryen lokal i kapab ariv ver sa destinasyon. I kapab annan plizyer rezon, mon pa kapab koz lo sa ki pa'n arive an 2021, me mon kapab koz lo sa ki nou, nou bezwen fer going forward. Lesansyel ki nou, nou bezwen fer, se ki nou bezwen rod tou posibilite pour accentuate nou marse tourizm. E mon konnen pour dir Minister Tourizm avek Minister Transpor pou pe donn plis lenformasyon tre byento lo bann zefor ki zot pe fer zisteman dan sa laliny. Rezon pour sa i senp, ler nou regard bann konpetiter dan larezyon, i annan, nou tou nou pe lager pour kapab pran en market share dan diferan landrwa. E nou Sesel, nou bezwen compete. E sa ki nou bezwen aksepte, se ki Sesel, nou annan en destinasyon ki kapab, ki provide en prodwi ki pli o ki bann ki dan larezyon, me sa ki nou bezwen fer, se enn, vwar ki mannyer nou fer sa prodwi vin lo sa oter ki devret ete par rapor avek sa ki nou kapab donnen. E dezyenmman, rod sa bann marse pour nou kapab provide sa prodwi avek. Se pour sa rezon ki nou, nou pe angaze aktivman dan zefor pour nou konekte avek nou bann partner an Pologne e vwar ki mannyer nou kapab met plis lanfaz lo marketing, annan en market penetration ki ava anmenn nou pour kapab, si oule, etabli en baz pli for dan sa marse pour anmenn sa bann touris isi. Bonzour, Msye Vis Prezidan. Petet eski ou okouran lo kantite viziter nou resevwar sorti kot sa pei? Apre, petet kalite ogmantasyon zot ekspekte pour sa framework anmennen dan nou viziter? Si nou regard byen nou bann statistik ki nou annan ozordi, nou de marse predominan i Lalmanny e Larisi. E ler ou regard tandans, si oule, ekonomik sa rezyon, i kler ki pour dir nou, si ou regard Pologne ki trouve dan milye, e bokou bann lezot pei dan Lerop Les, nou vwar ki i annan en logmantasyon dan kantite touris. Me i pa en travay ki nou fer as consistently parey nou fer avek lezot marse pour nou capture bann data e bann figures pandan letan ki nou annan en clear lisans avek sa pei. I osi annan serten defiance lo lafason ki nou capture lenformasyon ki nou annan ozordi. E tousala nou idantifye sa bann defayans e nou pe travay pour nou sa bann defayans. So, lesansyel ki nou pe rode la, se rode ki mannyer nou kapab ogmant sa marse e kree kondisyon pour ogmant sa marse. E apre etabli en baz lo going forward, what is the growth rate ki nou ekspekte atraver sa marse. Si nou pran li koumsa, si nou kapab accentuate sa ki nou pe gannyen avek Russia, e nou kapab accentuate sa ki nou pe gannyen avek Pologne, avek Lalmanny osi as well, e avek bann marse Lerop Les, i pou permet nou, atraver bann koneksyon ki pa bezwen petet rely lo Middle East, pour nou kapab soutenir nou lendistri tourizm. Nou'n vwar volatilite, sa ki pe pase dan Mwayen Oryan. En zour ou tande tou keksoz in kalm en pti kou, en sel kou ou tande pour dir enn in bonbard lot, en zour ou tande pour dir drone in atak sa enn, etsetera. So, i kree en lensertitid ki pour nou kapab ganny sa koneksyon, i pe vin pli difisil. Dezyenmman, lenvestisman. Si nou pe swiv tandans ki'n la pandan sa bann dernyen, si oule, 10 an, en kantite lenvestisman sorti dan bann pei kot i annan posibilite pour bann envestiser kapab al fer lenvestisman an deor zot pei, in al ver Middle East. E Dubai i enn bann pei ki'n atrakte bokou lenvestisman. Me avek sa ki pe arive dan Mwayen Oryan, i bezwen annan en lot opsyon ki nou kapab ofer sa bann envestiser. E si oule, gouvernman li pa pe fer son bann desizyon an izolasyon avek kanmarad. Par egzanp, travay lo lentrodiksyon Starlink. Nou konnen konmsi dan sa rezyon, bokou bann envestiser e bokou bann touris ki lo en serten nivo, zot bann propriyeter zot prop yot, zot bann propriyeter zot bann prop bato, ki kapab vin fer zot vakans Sesel dan plas al lezot landrwa. Me ler zot vini, ou bezwen donn zot konektivite, ou bezwen donn zot posibilite pour annan kominikasyon, ou bezwen donn zot lezot servis. Se pour sa rezon ki mon'n koz lo, nou en six star destination, nou Sesel, nou reste enn pli bon destinasyon. Me nou servis ki nou provide, i bezwen alaoter sa. E bann striktir ki nou met an plas pour provide sa servis dan laoter. So, tou bann desizyon ki nou pe fer, se pour ed kanmarad. So, lesansyel, premyerman, se vwar en ogmantasyon dan aktivite tourizm dan sa landrwa, dan diferan sekter an se ki konsern tourizm menm, e anmenn en pti pe plis diversifikasyon dan nou sekter tourizm. Me osi vwar ki mannyer prezan atraver sa bann lesanz, nou kapab osi ankouraz lenvestisman dan lezot sekter Sesel atraver lenvestiser ki ava sorti dan sa rezyon. E si sa i mars, i materyalize, mon krwar i pou en gran lavantaz pour lekonomi Sesel. Mersi. Osi, lo sa menm laliny, eski gouvernman pou petet mazin penetre lezot marse dan sa menm rezyon? Definitivman. Sa ki nou vwar gouvernman pe fer aktivman, rather than espere e regarde ki mannyer keksoz i evolye, se pour rod loportinite pour ki mannyer Sesel i kapab, la dan sa moman kriz, ranforsi bann kad ki annan, met an plas bann mezir neseser e konmans compete lo nivo enternasyonal. Nou vwar bann mezir ki'n ganny pran lo nivo nou laliny aeryen e bann desizyon ki gouvernman in pran pour bann lenvestisman an se ki konsern laliny aeryen, nou kapab Air Seychelles pour anmenn konektivite direkteman Sesel, san ki ou bezwen pas atraver Mwayen Oryan ki apre ler ou tande avyon pa kapab, etsetera. Me nou konnen osi pour dir ler sa konfli pou ale, i pou annan posibilite ki deza egzistan ki pou retournen. Me i meyer pour nou osi annan lezot opsyon, e si tou sa la i vin ansanm a en moman done, ou kapab konpran what that would mean for the economy. So se sa ki nou pe met lanfaz lo la. Pa asize espere pour keksoz la. E sa prosesis aktiv kot nou pe rod lezot alternativ, i zefor ki nou fer, par egzanp, pour anmenn Air Tanzania isi, pour konektivite pour Air Tanzania avek lezot landrwa. Me ki nou vwar arive la resaman avek sitiasyon Ebola dan Lafrik, nou bezwen regard en pti pe ki mannyer nou fer fas ek sitiasyon e ki bann mezir ki nou pran pour protez nou pei, nou lekonomi, an se ki konsern bann kriz ki arive lo kontinan. So, tou sa la i bann keksoz ki nou bezwen met an perspektiv. Nou deza annan en performans ekstrememan byen ki pe ganny fer par Ethiopian Airlines. E nou vwar ki mannyer sa pe ed nou. E lekspektasyon ki nou annan, se ki prezan, annou rod lezot posibilite pour nou. E se sa ki nou pe aktivman fer. I annan bann mezir ki Minister Tourizm pe pran pour accentuate lo son marketing campaign ki i annan, pour li reach en pe plis landrwa, pour li market en pe pli vizibleman dan lezot pei, ki swa dan bann marse kot nou ti prezan avan, parey Langleter, oubyen Lafrans, kot ozordi nou'n retournen e nou pe revwar en perse dan larezyon osi as well. So, nou pe travay en kantite pour nou, si oule, anmenn nou sekter tourizm a en lot nivo. Me toultan fodre nou realize pour dir sekter tourizm i en keksoz ki frazil akoz i depan lo koneksyon. Si nou ti annan en laliny aeryen ki parey Emirates, ki nou ti kapab anvoy avyon partou dan lemonn, fair enough. Me malerezman, nou bezwen rely lo lezot carriers, nou bezwen provide sa opportunity. E en lot lavantaz ki sa pou anmennen, se ki plis carriers ki nou kapab anmenn dan pei, plis avyon nou kapab anmenn dan pei, e osi accentuate reveni pour Air Seychelles an se ki konsern ground handling. I osi accentuate reveni pour SEYPEC an se ki konsern jet fuel. So, ler ou fer sa bann desizyon, ou pa fer li an izolasyon lezot benefis tanzib ki sa i anmennen dan lezot sekter lekonomi. Thank you. Nou a bouz lo lot kestyon, lot topik, silvouple. Vis Prezidan, eski nou pe vwar en rezilta ki nou pe rode, letan nou pe fer desann sa bann dues, nou pe pran, nou fer bann desizyon dan sekter inter-island transport? Ok, sa i en tre bon kestyon. Sa derogasyon ki ti'n ganny met an plas, son lifespan ti'n fini la. E prezan nou ti bezwen vwar ki mannyer nou kontinyen. Mon konstate ki ler nou regard lanaliz bann figures, i annan serten benefis. Me nou bezwen vwar prezan, ler nou remet li an plas dan en lot konteks, given en lot sitiasyon, ki lenpak i annan an se ki konsern, at the end of the day, pa zis lo sa biznes, akoz premyerman, nou bezwen konpran keksoz. Wi, nou pe rod sa benefis pour sa konsomater ki, atraver sa servis, i ganny sa komodite ki ariv lo zil, e sa komodite i ariv lo zil pli bon marse. Ok? Me de lot kote osi, sa bann operater, zot bann anplwayer, zot zener aktivite ekonomik. So, ou bezwen war osi ki mannyer ou kapab donn zot posibilite pour zot kapab kontinyen osi grandi zot biznes, me osi at the same time, pa met bann kou adisyonnel lo zot ki fer ki zot pa vin konpetitiv. Akoz sa sekter i en sekter ki ase dinamik, ou annan plizyer akter. Me ki ou pa oule kree osi, ou pa oule kree kondisyon ki en akter i predominan, e ou ganny en dominant market position par en dimoun, oubyen en antreprener, ki squeeze out tou lezot dimoun. Sesel i pti, wi, e lespas ekonomik pour tou dimoun envestir dan diferan sekter i reste limite. Gouvernman li toultan bezwen rod, gete, regarde ki mannyer bann mezir ki mete i permet tou dimoun kapab, si oule, antre dan bann sekter. Seselwa i kontan dir sa, ki nou tou nou kapab ganny en dipen. E lesansyel i sa. Now, given ki annan sa bann mezir an plas, e kestyon ki nou demande ki pertinan se pour fer sir ki prezan li Lotorite Por e Minister Finans atraver zot bann striktir zot annan, fer bann assessment, pour vwar lo whether or not bann figures ki la ozordi nou bezwen maintain going forward, dan long term, oubyen bezwen sanzman. Me selman, la pour le moman, nou mentenir ki sa derogasyon i ava kontinyen, i ava kontinyen dan lafason ki i ete, e apre, i ava annan lezot assessment ki ganny fer lo la. Fodre pa bliye ki gouvernman li menm in pran en desizyon an se ki konsern fuel, kot i annan sa 1 roupi atraver bann lezislasyon ki pe ganny travay lo la, an se ki konsern taksasyon e excise tax pour permet bann operater claim back. Akoz fuel i en bann kou prensipal. E bann desizyon ki Prezidan ti pran, se ti zisteman sa, pour vwar ki mannyer nou asouplir lenpak sitiasyon ekonomik ki pei pe pas ladan lo zil. E pour tou dimoun ki'n al La Digue, Praslin, napa personn ki pou dir ou ki bann pri dan tou laboutik i pli ba ki Mahé. Sa ki nou'n fer, e nou fer sir STC pe kontinyen fer, se monitor son bann pri, son bann komodite marse, kot li pe vann, pour fer sir ki sa bann pri i parey pour Mahé. Sa nou met lanfaz lo la. E STC in come out e in konfirm sa. So, sa i bann mezir ki al anliny avek sa. So, benefis, nou pou kapab assess li ler nou regard ki mannyer bann pri komodite oubyen materyo konstriksyon i ariv dan en gro. Lesansyel la ki nou bezwen travay lo la se gouvernman i la, li pa pou tann biznes, but at the same time, gouvernman i la pour fer sir ki konsomater i ganny en servis, ok, i ganny komodite a en pri ki affordab e a en pri ki pa fer ki dan en fason a tou li, sa konsomater pa kapab kontinyen son lavi normalman, dan en fason apropriye, en lavi an dinyite, ler ou regard bann pri ki pe peye. So, se sa ki nou pe rode. E ou bezwen annan sa toultan at the back of your mind. Ou bezwen mazin dimoun toultan at the back of your mind ler ou pran desizyon. I paret mwan ki sa ki nou fek sorti lo la avek sa enn la, i en pe mars ansanm avek kanmarad, akoz mon vwar zot bi se pour fer desann kou komodite dan Zil Pros. Yeah. Resaman la, Prezidan Larepiblik in fer en seri vizit lo bann Zil Pros, i annan plizyer areas ki Prezidan in vizite, e bann diferan sekter ki Prezidan in konmans apros bann antite gouvernman pour regard lafason ki nou adrese. E avan Prezidan ti vizite, enn bann commitment ki Prezidan toultan donnen. E parey ou konnen, Prezidan li menm i en Pralinwa. E i annan en atasman sou le personnel avek nou bann dimoun ki reste lo Praslin, La Digue. E son vizyon toultan pour war ki nou annan Praslin ek La Digue pe zwir menm standar lavi parey lo Mahé, at the same time at a cost ki relativ avek sa ki lo Mahé. E sa desizyon ki nou'n pran la, se zisteman ver sa. E ki nou bezwen fer, Onorab, se ki nou pa'n per pour nou pran desizyon pour fer en amannman dan lezislasyon pour kapab fer sa arive. E ou pou vwar dan lepase, bokou desizyon pa ganny pran akoz ler i ariv pour sanz lezislasyon, tou dimoun i kalkile ki mannyer i difisil pour sanze. Be, konnen konman gouvernman, ler ou bezwen fer en sanzman dan keksoz, ou bezwen fer. Akoz si sa sanzman i anmenn en benefis tanzib pour zabitan, be nou bezwen fer. Konpran? E ou ava remarke pour dir bann desizyon ki gouvernman in pran, nou pran li dan en fason efikas, me osi dan en fason ki timely. E par egzanp, semenn pase nou ti koz lo St Anne Jetty, e bann desizyon ki nou pran, akoz nou santi pour dir nou bezwen annan en balans dan lafason ki gouvernman i regulate keksoz, striktir pour regulate keksoz, e dan lot kote ki mannyer nou popilasyon i kapab zwir zot lavi, zot lifestyle, parey dan en pei kot zot santi pour dir zot kontan pour zot viv. So, se sa ki nou pe rode. E sa mezir ki la, i tous bann ferry privilege, tous bann cargo privilege direkteman vizavi bann fuel cost, e nou pe monitor sa. Nou pou vwar ki mannyer sa i anmenn en lenpak direk lo sa ki pe pase lo bann zil. Fodre pa bliye ki annan bokou devlopman lo sa bann zil ki ti'n konmans arive, ki pe arive. I annan plizyer proze lo La Digue ki Prezidan in vizite, proze lakaz, proze semen lo La Digue, posibilite pour fer dezyenm faz proze lakaz lo La Digue, nou annan proze lekol La Digue ki pe vini tre byento. Tousala pou bezwen depan lo kou, lo materyo konstriksyon ki pou bezwen mont lo zil, lo ferrying, lo komodite ki bezwen sorti lo mare pour al lo bann zil. E alors, i pou annan en kou asosye ek sa bann proze. E sa en kou asosye ek sa bann proze pou anmenn en kou lo sa bann zil. Alors, ki ou bezwen fer? Ou bezwen rode ki mannyer ou asoupli sa, ki mannyer ou tackle sa. Se sa bann desizyon ki nou pe pran an relasyon ek sa. Mon dir sa pa dan en fason politik, mon dir sa dan en fason kler. Nou pa zis dir for the meaning of the fuel. Nou toultan met sa deryer tou desizyon ki nou pran konman en gouvernman. E se sa ki leadership i egzize. E mon krwar vizit Prezidan lo bann zil ti timely, ti neseser, e i ganny sans konstate li menm ki bann keksoz. E mon krwar sa i montre ki i enportan ki pli o nivo leadership pei toultan i devret reste konekte avek sa ki pe pase. Pa esper 4 an, 5 an, 3 an, dan la pou ale. Me get depi komansman, e vwar ki bann mezir ki bezwen ganny pran par desi. E sa i an relasyon avek sa bann mezir, montre ankor enn fwa ki mannyer nou committed pour nou fer sir pour dir ler nou deside, ler nou pran keksoz, nou deside pour deal avek, nou pran desizyon pour deal avek. VP, petet, ok, mon mikrofon pa pe vini. Petet ou ava eksplike ki mannyer gouvernman in ariv a sa to 37%, ki en increase ase sibstansyel from 25% pour sa excise tax refund rate. E vi ki i dir en temporary relief, eski i annan en serten dirasyon spesifik? Ok. Ou ava konstate ki dan bann emergency cabinet meeting, ler nou ti konstat sitiasyon fuel e kou ki pe arive, ki mannyer fuel pe monte, i annan plizyer desizyon ki gouvernman in pran. E par egzanp, enn bann desizyon ki nou ti pran, se ti an relasyon bann ogmantasyon, i pa pour bann ogmantasyon ki par rapor a sa ki devret arive. Savedir, i annan souden en internal subsidy ki SEYPEC li menm i mete lo sa bann kou vizavi cost ki ti pou peye. So, si pour ozordi i 21, i 22 roupi, i ti pou bokou plis. I ti pou around 27, 28 roupi deswit. So, nou vwar ki mannyer gouvernman i balans sa. Prezan, ler ou regard sa, i montre ou pour dir the original 25% petet pa ti pe satisfer sitiasyon mannyer. E Minister Finans in fer son kalkil, bann eksper, bann teknisyen, bann eksper pour Minister Finans, ek SEYPEC in fer zot kalkil, e zot in vwar pour zot in kanz sa 37%. Ki mon krwar nou bezwen fer toultan, se ki ler nou santi pour dir nou rebalans keksoz, nou rebalans li par rapor a ki lentansyon nou annan pour pran sa desizyon. E si sa lentansyon i pa pe ganny match par sa mezir ki nou pran, ou bezwen aranz sa mezir pour li match sa lentansyon. Sa ki main keksoz ki enportan. Prezan, lo size ki kantite letan, toultan gouvernman i bezwen osi proaktiv pour prepare. E nou ti proaktiv depi lo komansman an relasyon ek sa desizyon, menm avan i ti annan logmantasyon, e pe prepar nou pour sa. E rezon pour sa i senp, akoz ou annan en sitiasyon ozordi kot la nou fek tande ki i annan problenm ankor dan Strait of Hormuz. E si sa i kontinyen, nou kontinyen annan sa depandans lo sa ki pe arive laba, nou pou war nou dan en sitiasyon kot i pou difisil an se ki konsern kou fuel pour nou mentenir li a serten pri. So, alors nou bezwen konmans pran bann mezir boner pour nou kapab regard ki nou bezwen fer. So, i annan sourcing lezot cargo ki SEYPEC pe fer, but at the same time, vwar ki mannyer dan le mezir ki ou annan cargo ki dan pei ki son pri, an se ki konsern bann operater dan sa sekter, ki mannyer ou kapab fer sir pour dir one of their main costs, which is one of their costs, which is the fuel cost, i ganny asoupli en pe pli. Prezan sa benefis i ganny pase lo konsomater, sa dimoun ki pe rely lo sa freight, etsetera. E la nou angaz tou dimoun. Ler gouvernman i provide ou ek en benefis, pas li lo konsomater. I pa pe afekte ou akoz nou pe rod en fason pour tackle ou cost, ou osi rod en fason pour ed sa konsomater. Nou bezwen konman en pei konmans save ansanm pour nou kapab fer sa bann keksoz arive. E sa lesansyel ki nou pe fer ozordi. I annan plizyer keksoz ki pe arive dan larezyon, dan East Africa. E nou pe swiv sa de pre. Par egzanp, nou konnen pour dir Kenya, Mombasa, zot plan se annan en lenvestisman dan en refinery ki konsiderab. Si sa i arive, i pou permet nou, without having to go all the way laba lot kote, pour nou al la. E si sa i arive, si posib, si zot laba, akoz nou pa nou ki gouvernman Kenya, so zot ki bezwen pran zot bann desizyon. E sa i arive. E se sa ki zot in koz lo la dan bann diferan forum ki nou bann dimoun in ale pour nou kapab konstate kwa ki pe arive pour bann devlopman. E prepar nou. Si sa bann lenvestisman i materyalize dan bann pei, ki mannyer nou pou benefisye ek sa? So, ler nou war en zofisye gouvernman i travel konmela, i pa pe zis travel, i bezwen pe travel, anmenn en benefis tanzib back from sa travel. Vwar ki mannyer nou replan nou aktivite ekonomik, nou plan stratezik an relasyon avek sa ki nou war pe arive dan larezyon. E mon garanti pour dir, si nou, konman en pei, nou pran nou bann mezir ki neseser, nou pou overcome sa ki pe arive, e nou pou kapab, at least, ler tou keksoz i repran normal, mon pa le servi sa mo akoz pa parey COVID, me ler tou keksoz i retourn normal, nou pou bokou pli for, nou pou vin pli rezilyan, e sa ki pou vini, pou vin zis en adisyonnel, ki pou retournen ankor en adisyonnel, pour ki mannyer nou fer lekonomi pli gran. Se sa ki mon krwar ki nou pe rode. Vis Prezidan, konsernan devlopman Petite Enfance, i deza annan bann regilasyon ki pe diriz zot devlopman. Kwa ki sa trwa gro regilasyon ki anmennen nouvo? Parey ou konnen, Petite Enfance i en landrwa ki gouvernman i met bokou lanfaz lo la. E Prezidan li menm, atraver manifesto ki nou'n met an plas, gouvernman in propoz sa sipor, e pou ogmant sa sipor 750 roupi pour bann fanmir. E nou'n pran sa mezir. E sa i an liny avek nou lafason ki nou regard sa ki ou apel en living wage, en decent living wage ki ou bezwen gannyen pour viv, e ki bann sipor pou gannyen pour anmenn ou ver sa decent living wage. Alor, ler ou annan an plas bann striktir kot ou pe siport en parti, en aktivite form pour perspektiv en byen sosyal e en byen piblik, ou bezwen prezan met an plas bann kad regilatwar pour fer sir pour dir sa lenvestisman ki ou pe fer dan sa byen sosyal, i pe ganny fer dan en fason kler. Pli enportan, son lankadreman, e osi en lankadreman ki alaoter. Alor, IEC in fer bokou travay pour asire ki i annan en serten standar, en serten nivo kalite pour bann servis. E i annan plizyer letid ki IEC in konsidere. Enn bann letid ki IEC in deza konsidere, se lenpak servi childminding lo bann manman tousel, lo bann single mothers. E gouvernman li, in servi serten sa bann baz lenformasyon dan lepase, e la resaman ki nou'n fer, sa bann desizyon an se ki konsern sa 750 roupi, an se ki konsern ou income, pour fer 2500 roupi, in baze lo la. Pour siport zisteman sa manman, sa single mother, pour li kapab met son zanfan dan daycare e al travay. Otherwise, ki i pou bezwen fer, i pou ganny difikilte pour li al daycare, so i deside reste dan lakour, e kote i vini, vin lo welfare, pour li kapab sa. So, nou, nou pe move from welfare to a workfare. Savedir ou travay, ou ganny sipor pour ganny siplemantasyon ou income. Prezan, sa ki nou pe propoze la, se en rafinman dan travay ki IEC in fer, ki dan lepase in deza ganny fer. Sa ki nou bezwen mazinen, proteksyon zanfan kot swen i ganny provided pour zot i ekstrememan enportan. Standar i vreman enportan. Me en keksoz ki Prezidan in met lanfaz lo la, se etabli bann baz lenformasyon pour vwar si, ok, si nou pe fer lenvestisman, si nou pe regard sa bann standar, nou pe regard tou sa bann striktir ki vin otour li, eski sa pe fer ki nou annan, atraver nou sistenm ledikasyon, atraver sa continuum ledikasyon, eski nou pe vwar en improvement dan ledikasyon? Akoz tousala i konmans avek ou baz, lo baz Petite Enfance, ziska i kontinyen pli devan, i ale, i ale, i ale, i ale, i ale. E i annan travay ki pe ganny fer la, par IEC e Minister Ledikasyon, pour etabli serten koneksyon, serten korelasyon, ki permet nou pour vwar si bann regilasyon, bann striktir ki nou met an plas, pe zisteman, akoz nou pe depanse pour met sa bann striktir an plas, zisteman ed nou. Largiman senp i koumsa. Lontan nou ti vey kot tantin, nou ti vey kot granmanman, nou ti al lekol, e ler nou sorti lekol, nou ti retourn kot granmanman, nou ti al zwe deor, nou ti sot nou ros, taye, eksetera. Nou pa ti koze lo sa bann zafer standar. Mon krwar wi, nou pa konn sa byen. E bokou nou annan bezwen tonbe defwa, ganny krose lo zenou, eksetera, eksetera. Oke? E nou al lekol apre, nou sorti byen. E si mon krwar se sa largiman, se eski nou pe met tou sa lanfaz pour annan en sosyete ki vin pli modern, ki vin pli konpetan, oke? Se sa ki nou pe rode. E mon krwar nou pe al dan bon direksyon pour etabli bann baz lenformasyon e fer sir pour dir, dan lankadreman nou sistenm ledikasyon, dan lankadreman nou sistenm devlopman zanfan, nou kler lo kwa ki nou le lo bann standar, ki mannyer zanfan i ganny care for, at the same time, ki mannyer sa striktir ki nou met an plas, i osi ede pour anmenn valer azoute dan, si ou le, lonterm devlopman ledikasyon dan Sesel. Nou pa pe al vwar nouvo standar pe al ganny entrodwir ou menm license pour bann dimoun fer travay. Mon krwar sa ki ICD in fer, in fer byen, se ki i annan son bann dimoun ki travay avek. I annan en striktir an plas kot ki mannyer ICD i interakte avek bann childminders. Ki nou bezwen konpran? E la nou bezwen realize. Par egzanp, ler gouvernman i fer en daycare, nou comply avek sa bann standar. E parfwa, ou tann bann kontrakter, ou tann dimoun pe demann isi, demann laba. Me ou konpran akoz i annan serten keksoz e demande. E toultan, an relasyon avek sa ki ICD i fer, se li i bezwen rod ki mannyer i fer sir pour dir bann standar an relasyon ek travay ki sipoze fer. E la ou pe regard de kote, ou pe regard sa ki pe vey dan lakour e sa ki pe vey kot en childminder. Ki mannyer sa i ganny mentenir lo sa ki nou etabli konman en norm nasyonal ki nou bezwen annan. Pa nanryen mal ek sa, e i en keksoz ki nou bezwen fer. Ki nou bezwen sey fer, par egzanp, nou bezwen sey rod ki mannyer sa i anmenn lankourazman osi pour bann landrwa travay, pour zot kapab set up bann daycare dan sa landrwa travay. Kot en travayer ki travay dan sa landrwa, i annan pei ki'n al dan sa direksyon, e i annan sa landrwa ki konmans sa. E nou, nou bezwen rod sa fason ki nou servi sa ki nou'n aprann pour nou amelyor bann striktir ki an plas ozordi. Nou konnen pour dir nou ICD i en UNESCO recognized center. E sa i pa fasil pour gannyen. E bokou travay ki nou bann teknisyen e zefor ki nou ganny fer pour nou kapab ariv a sa nivo. E i pa le moman pour nou fer regresyon. I moman pour nou kontinyen improve. E byensir, i pou toultan annan bann konsern, i pou annan bann konplent. E sa ki nou bezwen fer, se fer fas ek sa bann konplent ler i arive. E si i annan amelyorasyon oubyen i annan bann striktirasyon ki ganny demande an plis, e bann baz lenformasyon i montre nou ki bezwen al pli lwen, nou, nou bezwen rod en fason pour nou fer li. Sa ki ou bezwen pe rode, se ki si par egzanp, Laura i met son zanfan dan en landrwa pour veye, Laura i bezwen pe travay an tout konfidans e sekirite, ki ler i pou assess son zanfan, son zanfan nanryen pa pou arive ek li, son zanfan pou safe, son zanfan pou byen. Se sa ki nou tou nou pe rode. Mon krwar nou tou nou dakor ki sa i enportan pour nou tou. Mersi. Vis Prezidan, mon pa tro kler si sa bann dimoun lo kontra la, zot ti pe gannyen sa larzan deza, ouswa zot pa ti pe gannyen? Sa 5 poursan? Wi. OK. Zot ava rapel pour dir, an lyen avek bann desizyon pour COVID-19, OK, ti annan serten sanzman ki ti ganny fer. E sa 5 poursan ti ganny koupe. An plis ki sa, bann PSC contract holders pa ti pe benefisye parey en dimoun ki pe travay lo en lanplwa kot i napa en PSC contract. E si ou regard byen kwa ki'n arive depi sa letan, e bann commitments ki Prezidan li menm ti fer, ou ava realize pour dir enn bann prononsman pli for ki ti fer, ti pe koz lo zisteman sa 5 poursan allowance ki zot ti pe gannyen. E ler gouvernman ti vini, gouvernman ti reentrodwir 13yenm mwan, full 13yenm mwan, pour 5 poursan, pour sa bann travayer an liny avek Employment Act. Me sa ki'n arive, ler nou'n konstate pour dir sa i en contract entitlement ki nou dir nou pou reentrodwir, si ou pou donn zis sa 5 poursan, e ou pa pou donn li 13yenm mwan, ou pou annan discrepancy between 13yenm mwan avek sa. Savedir pou ganny mwens ki sa 5% ki ariv dezyenmman. Prezan, kot problenm i vini, se ki sa i en contract entitlement. Ler en PSC contract holder i fini travay, i napa tan servis. Ou konpran, akoz i lo sa kontra. So, se pour sa rezon ki desizyon ki nou'n pran, se ki sa 5% will be included, but as well as ki si i annan nesesite, dan sirkonstans kot nou propoz 13yenm mwan, son 13yenm mwan. E sa i en lavantaz pour bann travayer ki lo PSC kontra. Gouvernman in konsider de opsyon an relasyon avek sa. Premye opsyon se pour konmans li avek sa 13yenm mwan, another 5% i vin apre. Me apre nou'n realize avek advice ki nou'n gannyen avek civil service, se ki nou pa pou kapab fer sa akoz nou'n deza met sa dan kontra in the past, me nou ti tire akoz ti sipoze en desizyon ti pran avek pre-COVID-19 compensation structure. E nou'n bouze from pre-COVID-19. So la nou bezwen war ki mannyer nou reward sa bann travayer servis piblik pour zot, an relasyon avek zot travay ki zot fer. Se pour sa ki gouvernman in pran sa desizyon. E sa desizyon li, i en desizyon ki la pour li uphold fairness and equity. Savedir, mwan, mon lo mon kontra, mon ganny mon 5% an relasyon mon kontra, me mon travay, mon pran sa lannen. So, mwan osi mon entitled pour mon 13yenm mwan. So, ler mon pe dir mwan, mon pe dir mwan akoz nou, nou pa, mon bezwen fer kler taler, i ava annan miskonsepsyon ki nou pa gannyen 13yenm mwan, bann conditional appointees pa gannyen 13yenm mwan. Me si ou'n travay, par egzanp, pour en, mon pa konnen, en direkter ou en PSC contract, so ou pou ganny ou 5% an relasyon avek performance dan kontra. Sa i enportan pour nou konnen. VP, zisteman, konbyen sa bann PSC contract holders i annan, e kan ki zot ekspekte zot kapab konmans ganny zot bann dues ki in aprouve? OK. Annou regard listorik, en. Listorik, avan COVID-19, ler gouvernman US ti la, nou ti donn 13yenm mwan saler e sa 5% annual gratuity lo bann PSC contract holders. OK? Ler gouvernman in sanze, ti annan COVID-19, ti koupe. So, ki nou'n fer, nou'n reentrodwir the 5% gratuity without the 13 month. Sa i ti pou fer ki bann PSC contract holders, zot pou perdi la. E mon pou donn legzanp avan mon vin lo sif. Par egzanp, si en PSC contract holder i lo 37 000 roupi par lannen, par mwan, sorry. So annual earning i apepre 445 000 roupi, 445 668. Prezan son PSC annual gratuity 5% i 22 283. OK? Son 13 month pay, 37 139. So son total i vin, i perdi 14 000 roupi an relasyon avek sa. La nou pe koz kalifye for 13 month an relasyon avek Employment Act ki cap sa en serten nivo saler. Dezyenmman, pour enn ki pe ganny en pti pe plis, i menm parey, menm parey. So, ou regard pour dir loss an se ki konsern sa 5% was between 14 000 ziska 21 000. So, gouvernman i war pour dir, be sa i en gap ki konsiderab pour en PSC contract holder. E ler nou pe koz PSC contract holder, nou pa pe koz zis direkter, i annan teknisyen ki lo PSC contract. I annan lezot travayer administratif ki lo PSC contract. Ki ou pe dir la? Ou pe dir avek en dimoun, OK, ou travay, ou work towards professional development, pour ou bouze dan ou travay, pour ou move lo PSC contract, i annan en benefis. E ki sa benefis i anmennen pour ou, as en lavantaz? Enn, ou kapab kalifye pour en loan pour en lakaz. E ki gouvernman i fer? Gouvernman pe met lanfaz lo self-financing pour lakaz, pour anmenn en solisyon pli vit pour lakaz. So, ankor enn fwa, mon pou montre zot ki mannyer nou pe konekte desizyon ki nou pe pran. Ou ki kapab afford sa loan, ou kapab al kot labank, ganny ou loan pour vin dan en prodwi ki gouvernman pe kapab donn ou pli vit, which is self-finance. Savedir ou pe self-finance ou lakaz. Ki sa i fer pour gouvernman? I redwir lakantite larzan ki gouvernman ti pou mete dan provizyon lakaz de fason pli larz. Ki gouvernman i fer ek sa savings ki pou fer dan proze lakaz? I konsantre pour fer plis lakaz abordab pour bann dimoun ki pli ba. So, which means ki prezan, ou en gouvernman ki pe kouver tou spectrum income an se ki konsern kou tourizm. Pa zis en kote, pa zis lot kote. Akoz? Si ou focus lo progranm affordable housing, ki dimoun i apel social housing, ki bokou dimoun i redwir. Wi, be mwan mon napa zanfan, mon kapab peye, selman zanmen mon kapab ganny lakaz. So ki mon pe dir ek sa dimoun la, well, atraver mezir ki gouvernman pe pran kot i pe konekte son bann mezir ek son plan devlopman, avek son lentansyon nasyonal atraver son polisi, mon pe dir ek ou, mon pe ed ou pour ou kapab ganny plis, pour ou kapab raise ou loan, pour ou kapab al en prodwi ki mon kapab fer materyalize en pe pli vit pour ou, dan plas ki ou esper affordable housing. So this is not a government ki fer desizyon an izolasyon avek ki lenpak sa pou annan lo son dimoun. It's connecting sa desizyon. Ankor enn fwa, ler en gouvernman i fer en prodwi ki kouver diferan spectrum income son popilasyon, i en gouvernman ki for the many. E ou pa disproportionate ou mezir pour ed zis en group. Akoz in arive dan lepase ki ler nou regard lafason ki evolisyon in arive, nou pa'n kapab ed segment de popilasyon e anmenn zot pli devan. So la nou pe dir, this is where we are going, se pour sa rezon. So i annan kalkil ki Minister Finans in fer, lo konbyen pou koute. Kalkil ki nou'n fer, se ki nou'n baze lo zeneralite, lo the general cost ki sa pou anmenn nou. It's around 180 million rupees. E avek son 5% included, it's about 5%, 50% of that, so around another, en total apepre 90 milyon roupi ansanm. E sa ki enteresan, se ki avek foresight, lo komansman lannen, nou'n bidzete pour sa. E ki nou'n fer prezan, nou'n plan nou bidze dan lesans pour dir, oke, me si nou pa fer li la, nou pou still kapab kouver li lannen prosenn. E lefe ki nou'n bidzete pour li, nou pou kapab kouver li, montre pour dir nou'n fer sa planifikasyon bidzeter pour nou kapab kouver sa e donn en lankourazman pour nou travay. Parey nou war, Prezidan pe met bokou lanfaz lo delivery. But at the same time, i konsyan pour dir pli ou delivre, pli gouvernman i bezwen montre pour dir i apresye sa delivery ki ou pe fer. E se sa ki nou pe rode. Nou pe angaz tou nou travay pour zisteman fer bann travay dan sa legar. Focus i devret lo zot bann travayer ki anmenn zot sa servis ki permet zot delivre zot core function. E se sa ki nou pe fer konman gouvernman pour asire ki dan nou pei i annan en balans, lo ler ou'n ariv en nivo, ou'n mont lo en PSC contract, i annan en recognition of sa zefor ki ou'n fer pour ariv lo sa PSC contract. E sa ki enportan, public service pe met bokou lanfaz lo efficiency in delivery. Nou konnen dan Results Based Management Program ki mete, e public service li prezan i bezwen angaz son lekor pour li kontinyen fer bann sensitization workshops, travay avek bann diferan minister, departman e lazans, pour zot konpran sa delivery ki anmenn nou pour pran sa bann desizyon. E sa bann desizyon, i pa zis bann desizyon ki konekte avek donn nou en reward, me konekte avek lezot polisi gouvernman, lo ki mannyer nou anmenn en benefis pour tou dimoun. So, nou pe konekte nou bann desizyon dan en fason holistik, ki mannyer ou bezwen manage en pei. Pa dan en fason ad hoc, kot ou fer enn ozordi, ou fer enn demen, ou fer enn apre. I pa leka. E nou konnen i annan plizyer kestyon ki'n souleve lo desizyon ki gouvernman in pran lo working hours. Sa ki nou kapab dir zot se ki nou pran en desizyon, nou pou assess li, e nou pou gete si i annan en lenpak si i marse, ki mannyer nou bezwen fer li pli byen. E nou kontan ki i annan plizyer dimoun ki fer plizyer propozisyon, i annan dimoun ki'n dir nou fer li 4-day week e regard lezot fason fer, i annan dimoun ki'n dir nou fer li en lot fason. Nou pe pran tou sa bann lide, nou pe assess, me sa ki enportan, nou pran en desizyon, annou vwar ki mannyer i marse. Akoz lesansyel ki nou le vwar se efficiency in delivery e ki masin gouvernman i kontinyen fonksyonnen. Mersi. Konsernan Living Wage Framework, ki gouvernman pe rode la, si prezan zot war pour dir, sa larzan ki pe antre kot sa lakour la, zot pa pou kapab viv lo la. Prezan ki gouvernman i fer dan en ka koumsa? OK. Enn bann keksoz ki Prezidan in mansyonnen, se i koz sa trickle off system. E enn bann eleman sa trickle off se etabli sa living wage. Se ler ou etabli sa living wage, i pou permet ou konnen, par rapor a standar lavi Sesel, ou living wage, kote ou ete par rapor a sa living wage. Par egzanp, annou pran tou bann konponan ozordi ki konman en sitwayen ou zwir. Par egzanp, a landrwa ou ganny ledikasyon, at point of use, par egzanp, lasante, i free. Ou pa peye ler ou al kot en dokter gouvernman. At point of use kot lekol, ler ou anvoy ou zanfan, ou pa peye. Bis pour ou zanfan al lekol, i ganny subsidize, bis pour bann dimoun aze, i ganny subsidize. Ou annan plizyer benefis ki'n ganny met an plas, par egzanp, benefis pour semi-orphan. Ou annan plizyer supplementation of income ki'n ganny met an plas, kot ASP i ed ou, pour ler ou income pa match. Ou annan part rental. Ou annan osi bann lezot mezir, par egzanp, parey STC card, ki pou ed ou avek. So, i annan plizyer mezir ki an plas. Si natirelman ti napa tou sa bann mezir, e ou ti bezwen ganny peye pour pey tou sa bann keksoz, ki ou saler ti pou ete, realistikman? Konpran? E se sa bann baz lenformasyon ki nou pe rode pour sa kalkil. Prezan, ler nou pran tou sa bann keksoz, nou met ansanm, e ou get ou saler ou pe gannyen ozordi, e ou vwar pour dir ler ou regard, ou fini tir ou daycare, ou fini tir ou elektrik, ou delo, ou tonm petet par anba sa living wage par en serten kantite, sa i permet nou prezan pour konpran kwa kalite sipor ki nou bezwen fer, ki lezot mekanizm gouvernman i bezwen met an plas pour siport. Sa i pa vedir gouvernman pe al donn welfare, etsetera. Non. Sa ki gouvernman pe dir ek nou la, se ki nou le ki en letid syantifik ganny fer pour etabli baz lenformasyon once and for all. Ou pa kapab annan en pei kot nou ganny dir i annan 40% lapovrete, de trwa lannen pase, e ou pa pe pran bann mezir pour ou kapab deal avek bann sitiasyon. E ler ou al vizit bann dimoun, ou war sa. Sirkonstans kot i annan dimoun ki pe esey fer de bout zot, ki annan difikilte. Nou pa kapab zis war, bezwen fer keksoz. E se pour sa rezon ki annan travay ki pe ganny fer par bann teknisyen kot Minister Finans pour etabli sa living wage. Sa living wage i what you do, i sa ki ou bezwen konnen lavi desan dan pei. E bokou dimoun i termin konman en decent living wage. I en commitment ki gouvernman in fer, e sa ki mon apresye se ki anfaz ki Prezidan pe mete, se ki nou bezwen regard sa dimoun ki pe struggle plis, ziska menm sa dimoun ki tonm dan milye, ki apre ki li in fer tou sa zefor pour ariv dan sa milye, i pa regrese pour li retonm anba. E souvandfwa nou war sa bann sitiasyon arive. E problenm ki nou annan Sesel prezan, ou napa mekanizm pour anmas sa dimoun ki tonbe. Ou annan mekanizm pour ed sa dimoun ki anba, me sa dimoun ki tonbe, ou napa mekanizm. E se sa ki nou le met an plas. Me pour nou kapab fer sa selman, fodre tou dimoun i ganny buy-in. Fodre personn pa sey pour redi son kote oubyen lot redi son kote, zis akoz ou pa anvi en mezir vin en sikse pour Seselwa. Mon krwar nou bezwen rod sa ki meyer pour nou pei toultan e meyer pour nou sitwayen. E se sa ki sa desizyon in pran pour rod sa living wage i vedir pour nou. Zot in fini etabli en peryod letan ki zot ekspekte ki sa pou fini konplete, i kapab prezan ganny enplimante? Nou'n fini etabli en peryod letan, sa ki nou'n konstate se ki i annan serten mankman dan striktirasyon prosesis pour kolekte lenformasyon. Parey ou konnen, i annan sa ki ou apel en household budget survey ki ganny fer par MBS. E lafason ki sa i ganny fer, i analog dan li menm akoz ou bezwen donn sa dimoun en sort of diary pour li record son bann keksoz. Nou pe rod en fason pli vit pour nou kapab fer li atraver teknolozi, pour nou kapab ganny sa bann lenformasyon ler sa dimoun pe fer sa, ki swa par en app, ki swa par en lot posibilite, e sa i lenstriksyon ki bann teknisyen in gannyen. Si nou kapab ganny sa baz lenformasyon ase vit, nou kapab, akoz nou, nou'n fer commitment, nou kapab konman gouvernman pran en desizyon disi la dan sa bann lannen, 2 an ki la, 2 an ki vini, pour etabli sa. Once sa in etabli, i a permet nou restriktir nou bann mezir sosyal e nou social safety net pour deal avek sa sitiasyon e rode ki lezot keksoz nou devret fer. I kapab, par egzanp, en dimoun i trouv li dan sa sitiasyon, par egzanp, kot i bezwen en supplementation of income akoz i napa son prop lakaz. i kapab en lot rezon, i kapab akoz i annan lezot sitiasyon medikal. I annan plizyer keksoz ki arive. Ou konnen kwa ki pli tap ou? Ler par egzanp ou ganny en let, e ou pe lir, e sa dimoun i dir ou dan son let konmsi, e i true, e i vre, ou konnen, i dir, ou konnen mwan pa en dimoun ki kontan vin kot ou. E mon napa swa, mon ti annan mon lakaz, mon ti annan mon sa. Suddenly in ariv mwan sitiasyon, mon napa opsyon, mon napa landrwa pour mon tournen. I annan dimoun, i pa son prop kreasyon. I annan dimoun, i sirkonstans ki'n anmenn li la. Ki ou fer prezan? Ou senpatize ek li, ou dir mon senpatize ek ou, mon napa nanryen mon kapab fer, oubyen ou bezwen sey rod en solisyon. Ou sey rod en solisyon. Si ou pa kapab, ou pa kapab. Nou bezwen sey rod en solisyon. E mon le dir en keksoz, bomaten mon ganny en dokiman kot en zofisye i dir en dimoun ki apply en keksoz e i dir li non. Ou dir dimoun non, OK. Me non, donn li en opsyon. Kot i kapab ale. Si ou napa en opsyon, ou dir, mon pe dir ou non, akoz mon pa war lezot opsyon. Me selman ou pa kapab vin parl lot problenm. E rezon akoz nou bezwen ariv a en decent living wage ozordi Sesel, se sa. Se akoz a en moman donnen, nou bezwen pran bann desizyon pour nou met en mezir an plas ki ed dimoun, ki ou pa fer li akoz ou war en non, dan plas ou war en posibilite, en opsyon. E enn lanfaz ki Prezidan i met lo la, se ki ou pa vin Prezidan avek problenm ankor. Prezidan i met problenm devan ou, ou annan solisyon osi propoze. Si solisyon pa bon, nou pa bon. E si solisyon i bon, then nou pouse avek. Nou bezwen konmans fonksyonn koumsa pour nou vin pli efikas. Akoz sinon nou pou diskite, debat lo bann keksoz, vit anmenn, zanmen nou pou ganny en solisyon. So, vwala akoz nou pe met sa an plas, e vwala akoz nou krwar pour dir, sirtou baz lenformasyon nou kapab ganny byen, nou kapab war, nou pe war bann mezir ki nou bezwen pran disi la dan 2 an. Mersi. Osi, kan gouvernman pe ekspekte sa household budget survey pour konplete? OK, the last one ki ti ganny konplete ti 2018, si mon pa tronpe. E i annan posibilite, i annan travay ki pe ganny fer la. Nou konnen pour dir i annan data census ki'n ganny fer. La, ankor enn fwa, nou vwar pour dir nou bezwen reinforce bann striktir ki kouvri lenformasyon. Par egzanp, si nou regard, par egzanp, rol ki public services. Si public service i annan en baz lenformasyon ki kapab tap into, parski konsernan son lenformasyon pour li, i annan lenformasyon ki kapab ed li dan servis sa ki pour li, e sa lenformasyon ti reliable, desizyon ti kapab ganny fer pli vit. Me ler i pou al tap laba pour sa lenformasyon, i ganny dir pour dir, konnen i annan de pti problenm dan lafason pour nou kolekte lenformasyon, me li pa pou kapab pran risk compromise son dataset ki pe servi avek sa lenformasyon ki manke dan sa lot. Tourism, i annan lenformasyon arrivals. Me si lafason pour kolekte sa lenformasyon, ki ou input sa lenformasyon, pa donn li sa lenformasyon disaggregated pour li fer policy decision. Bon, e gouvernman pe sey adres sa atraver avek sa living wage pour nou war ki bann areas ki nou bezwen sanze pour nou kapab fer sa travay. So, pour le moman la, nou'n fini etabli bann baz lo ki bann eksper pou travay lo la. E Minister Finans ki pe lead sa legzersis, e pandan serten meeting pou fer par Minister Finans, pour zot etabli ki mannyer zot pou kolekte sa lenformasyon lo sa household budget survey. Zot sampling mechanism ki zot pou servi pour sa household budget survey pou enportan. Ou pa kapab sample zis en kategori dimoun, e apre dir pour dimoun household budget survey. So, ou bezwen sample tou bann dimoun. I annan basket of goods nasyonal ki nou bezwen fer sir nou klarifye once and for all lekel ki pou tonm dan sa basket of goods nasyonal. Nou bezwen war keksoz enportan. A multidimensional approach at looking at poverty. E se sa en lanfaz ki Prezidan in mete. So, nou pe rod en fason pour nou etabli vizyon ki manifesto parti ki o pouvwar pe get sa size. Sa pa nanryen pour fer politik sa, i annan pour fer avek delivre en commitment ki nou'n fer avek lepep Seselwa. Epi petet ou a zis eksplik nou ki enn de sa menm findings ek rekomandasyon kle ki zot in come across dan sa 2024 progress report. OK. An relasyon avek sa progress report, nou annan osi sa travay nou fer pour war ki mannyer sa i match avek bann nouvo policy goals ki gouvernman aktyel pe vin avek. E nou konstate ki policy goals ki gouvernman aktyel pe vin avek i pli for ki sa ki nou'n idantifye dan rapor New Strategy. Dan plizyer area, policy goals gouvernman aktyel in vin avek, i al pli lwen ki sa ki development strategy pe fer. Ki swa an relasyon avek devlopman lozman, ki swa an relasyon avek lezot endikater, i al pli lwen. E enn bann keksoz ki nou'n war, se ki sa travay ki'n ganny fer, i ede pour donn nou en baz lenformasyon ki bann areas nou bezwen anmenn improvement e ki fason nou anmenn sa improvement. Enn bann konponan pli enportan ki nou bezwen koz lo la la pour lemoman, se lafason ki nou striktir sa performance budgeting exercise otour bann endikater performans. Ki mon pe esey dir par la? Konman en antite ou endikater performans, i bezwen anmenn en rezilta tanzib pour sa fonksyon ki ou fer. Si ou sport, i bezwen lakantite atlet ki meday. Si ou lakaz, i bezwen lakantite lakaz ki ou fer. Si ou social affairs, i lakantite zanfan ki ou'n ede, oubyen lakantite mezir ki ou'n met an plas. Be i bezwen annan en endikater tanzib pour assess whether ou pe reach sa National Development Goal ki ou'n set. Ou pa kapab dir ou'n achieve sa National Development Goal, par egzanp, dan sport, me selman lamazorite sport, pli o meday ou kapab arive, se pa ni menm lo podyonm. Ou pa kapab dir ou'n achieve sa bann goal, se ler ou sekter lozman, ou war ou par rapor a demann pour lakaz, malgre ki pou toultan plis ki ou supply, me par rapor a demann, an proporsyon avek sa ki ou ti kapab fer, ou budget execution i much, much lower. Ou pa pe achieve ou National Development Goal. So, se pour sa rezon ki travay ki'n ganny fer par lekip kot Minister Finans, se pour zot etabli ki bann keksoz ki nou pe fer. Now, sa i pa an izolasyon avek lezot keksoz dan kad administratif ki pe ganny fer pour anmenn plis rezilta. Par egzanp, public service pe focus lo en results-based management system. I pe focus lo met an plas bann standard, bann striktir, bann SOPs ki bann landrwa travay i bezwen servi pour zot delivre plis. OK? Tou dimoun i kontan, nou pe dir, par egzanp, nou pe koz lo work from home. Nou pe koz lo mezir pour deal avek sitiasyon trafik. Me nou bezwen en results-based management. Ki ou annan en rezilta, ki si pa ganny achieve, ou pa kapab work from home. Ki ou annan en rezilta, ki si pa ganny achieve, ou pa kapab pran lezot mezir pour fer pour donn ou plis benefis. Ou bezwen reach sa target pour ou ganny sa bann mezir. Me i paret pour dir, pour en bout letan nou pa tann avek sa. Nou vini, nou fer performance budget, lannmen nou reganny bidze ankor, bidze revini ankor, menm zafer, menm zafer, menm zafer. E keksoz ki pli sagrinan, ou par egzanp, ou deside reouver St Angel. Mon pran en legzanp senp ki politik sa, mon pwente li la fason. OK, ou'n fer toilet St Angel, ou'n les li anliny, ou'n les li kase, be sa depans ki ti ganny fer la. Be in fer. Larzan lekel? Ou konpran? Ou deside met en striktir somewhere. Parey Samina, par egzanp. Ou pa menm dir nou. Be in fer depans la. So, ou National Development Strategy, i bezwen drive en keksoz enportan. En mo enportan. Lefikasite. E tou pei ki focus lo lefikasite, Singapore, Laswis, i bann pei ki ler ou focus lo lefikasite, ou war nivo delivery. E se sa ki ou bezwen rod Sesel, se sa ki ou bezwen met lanfaz lo la. E sa ki nou pe fer atraver sa travay ki nou fer la, se align sa National Development Strategy going forward avek bann national policies ki nou met an plas. Bann striktir ki nou met an plas pour anmenn en rezilta an relasyon avek fonksyon e performans ki antite annan. Byensir, pou annan en bokou travay ki pou ganny dirize par Sekreter Deta pour Civil Service, kot zot pou bezwen, prezan, rod bann fason e bann mekanizm pour akseler delivery across bann diferan departman. Striktirelman, internally, Lofis Prezidan i annan sa ki nou apel en Government Implementation and Delivery mechanism, kot i monitor delivery lo bann commitments ki Prezidan i donnen, an relasyon osi avek bann goals ki gouvernman in set son lekor atraver son manifesto. So, olye dir nou donn en manifesto and then pou met laba, esper 5 an, ale pou al repoz lo la. Nou travay lo la. I annan keksoz ki nou bezwen reziste, parey Prezidan i dir, kot nou bezwen reziste, nou ava reziste, nou ava fran, nou ava dir, nou'n seye, i pa'n marse, nou ava refer. Me kot nou bezwen fer, nou bezwen fer. E sa National Development Strategy, se sa ki bezwen drive. Si nou pou reste stuck dan bann deba teknik, ou konnen ki pou arive? Ou pou apply pour en keksoz, ou pa pou ganny en zour. Ou telefonn en biro tel ler, telefonn pou sonnen, pou sonnen, pou sonnen, pou sonnen, ou pa pou ganny larepons. E mon krwar ler ou anvi, par egzanp, konman en lider, dir, OK, bon, 10 dimoun mon fer teste tou dan travay pour pran en kou bomaten pour teste tou pran call. Akoz ou konnen kot tou dimoun bezwen call, tou dimoun bezwen call pli o nivo, akoz i pa pe ganny sa larepons lo nivo minimum. E ler ou call lo behalf sa dimoun, zofisye i pran koler, akoz i pou dir sa dimoun, azir dan lespri sa dimoun, e sa dimoun pe call lo defans pour sa repons. So, mwan mon vwar pour dir eleman pli enportan, se rode ki mannyer nou fer marse gouvernman avek lefikasite atraver etabli bann clear set goals pour devlopman ki nou annan. E ler ou regard bann diferan keksoz, bann diferan areas ki ganny fer, nou bezwen regard osi ki mannyer nou egzekit sa bidze gouvernman ki nou gannyen. E egzekit sa bidze gouvernman dan en fason efektiv, dan en fason efikas, pour ki i annan en rezilta tanzib pour sa endividi, pour sa dimoun ki la deor. Ou konpran? E avan sa sitiasyon, parey Prezidan i dir, ou fer meeting lo meeting, meeting lo meeting, me selman ou pa ganny rezilta. So, tou sa la i bann keksoz ki'n ganny diskite otour sa size. E i kler pour dir, prezan, bann mezir ki gouvernman pe met an plas, i annan en lavantaz. Par egzanp, si nou regard, par egzanp, sa ki stratezi li menm, kot i ale, par egzanp, an se ki konsern technical and vocational education, par egzanp. Polisi manifesto US i al pli lwen ki, an relasyon ki mannyer i set out kwa ki i anvi war, lekel ki i anvi encompass. Alor, parey Prezidan pe dir ou, li pe war nesesite pour nou anmas bann zenn depi 13 an a 15 an, konmans pran zot depi pli boner, donn zot en lankadreman olye les zot dan meyer dan bann lekol segonder. Sa bann manrmay i vin en problenm pour bann teachers, i vin en problenm pour lekol, e apre pour war zot pa pas, zot pa pas legzamen, zot pa fini lekol, e ou anplifye kondisyon pour zot al ver aktivite antisosyal. So, ou vwar ki mannyer nou bezwen rod en fason pour nou sorti dan sa National Development Strategy, pa zis from en perspektiv policy, me anmenn li dan en perspektiv tanzib kot i enform delivery ki bezwen ganny fer. Se sa lanfaz ki nou gouvernman pou met going forward. Mersi. Eski zot pe pran tou sa bann rekomandasyon ki sa rapor i fer? I annan plizyer rekomandasyon ki sa rapor i fer. I annan plizyer landrwa kot nou rankontre bann bottleneck. Par egzanp, bann retar dan enplimantasyon proze, bann retar dan enplimantasyon design proze, oubyen design, met an plas bann linisyativ, oubyen recruit bann dimoun dan bann areas kot i neseser. Tou sa la i bann rekomandasyon ki sa rapor i met an plas. E nou, nou bezwen pran sa an konsiderasyon akoz i enportan, akoz se sa ki pou donn nou bann pressure points kot nou bezwen improve lo la, travay lo la pour fer keksoz mars pli byen. Sa ki reste enportan. Nou bezwen regard striktirasyon keksoz nou ete ozordi. Nou viv dan en sitiasyon kot, par egzanp, en kontrakter i ganny en proze gouvernman, it's ok pour li an retar sa proze. It's ok pour li an retar. Me nou pe koz National Development Strategy, nou. Dan National Development Strategy, nou dir nou pe fer en proze, nou. Nou tik, nou. Sa retar ki koute? I kout larzan, i kout letan, i afekte lezot lenplimantasyon. So, gouvernman i bezwen met presyon pour fer ki servis ki ekspekte from sekter prive osi improve. Konpran? E sa, i bann rekomandasyon ki anmenn nou pour regard keksoz de fason pli larz. Sa rekomandasyon pa devret focus lo zis sa ki gouvernman i bezwen fer, me i osi bann zefor gouvernman i bezwen, bann lanfaz, bann responsabilite ki gouvernman i bezwen assign avek bann service providers pour delivre bann servis pour gouvernman. Mon krwar enn bann focus ki bann teknisyen i bezwen anmennen going forward, se ki regard keksoz byen. Gouvernman i one of the biggest clients pour service providers. Regard lakantite, from konstriksyon, to netwayaz, to procurement service, to everything. Sa ki gouvernman i bezwen egzize ki across sak sa bann channel, sa bann service providers, i provide sa servis alaoter, akoz si sa servis pa ganny provide alaoter, i afekte delivery mechanism gouvernman. Sa ki ou bezwen fer. Ou bezwen regard ou stratezi, ou bezwen regard li pa zis internally, ou bezwen regard son external impact, akoz se gouvernman, konman en akter kle, ki aste bann servis, ki osi fer marse moter lekonomi. Se li ki donn leve debrouye son sans atraver son bann kontra LWMA. Ou konpran sa? Se li ki donn growth e krwasans dan sekter konstriksyon dan bann kontrakter. Ou war sa? So, i bann keksoz ki gouvernman pe fer. E bann lanfaz ki gouvernman pe mete, par egzanp, ozordi, bann kalkilasyon ki gouvernman pe fer, par egzanp, e bann propozisyon ki annan. Par egzanp, sekter konstriksyon, pour nou vwar eski bann class 2 contractors i devret ganny plis proze ki zot pe gannyen ozordi. Nou pe esey reponn sa bann kestyon akoz ler nou regard sa stratezi devlopman, i koz lo bann implementation challenges ki gouvernman i gannyen. E gouvernman pa kapab pran tou sa bann challenge enplimantasyon lo son ledo, akoz i pa zis li ki bezwen fer lenplimantasyon. I bezwen rod lankourazman pour sekter prive dan lenplimantasyon. Servi sekter prive osi as well pour ed dan lenplimantasyon. E se sa balans ki sa rapor i anmenn nou pour nou kapab gete. So, de pwen kardinal dan sa rapor, enn, i results-based management principles ki neseser ganny entegre dan tou fason ki gouvernman i plan, e rod bann fason pour akseler servis. Lo lot kote, ki mannyer lenplimantasyon osi kapab ganny fer dan en fason pa akselere, me efikas e an liny avek letan ki'n set pour sa ganny fer. Mersi. Wi, petet ou a eksplike ki nesesite pour etabli en National Professional and Technical Education Skills Development Council, espesyalman vi ki resaman nou'n war reentrodiksyon en lazans en pe parey ANHRD. OK. Enn bann focus manifesto United Seychelles, se an relasyon sa ki nou apel technical and vocational education and training. OK? Technical vocational education and training. E ki focus nou pe anmennen nou, se ki nou le revwar konteks ki sa i provided for. E anmenn li a en nivo. E bann desizyon ki nou pran, se pandan sa ki ou apel pour focus plis lo professional technical education, ki en lot standar, me osi provide loportinite pour nou anmenn devlopman dan en sekter ozordi ki, si nou regard byen, predominaman kontrole par etranze across most service sectors. Ki swa sa service sector i dan sekter tourism, ki swa i dan sekter konstriksyon, that's the way it is currently. Alors, ki ou bezwen fer? Ou bezwen osi balans sa avek lakantite zenn ki tourn towards adiksyon, non-prodiktivite, lanfaz lo en lekonomi enformel, parfwa dirize par krim organize, ki fer ki ou pa pe kapab donn loportinite oubyen devlop lepanouisman kapasite dan ou pei pour enform ou trazektwar devlopman. Ou pa kapab kontinyen koumsa. So, ou bezwen rod en lot fason. E se pour sa rezon ki sa konsey pe ganny met an plas an liny avek devlopman en nouvo sant kot nou fini idantifye son sit. Yer menm nou ganny diskisyon avek, en diskisyon bilateral lo sipor pour fer sa nouvo sant. E nou pe set serten kondisyon ki bann premye, bann faz preliminer, i ava pare disi la par Desanm, pour nou kapab fer promosyon pour konmans konstriksyon. So, once, ou pa kapab prezan zis dir fer en sant, ou bezwen lankadreman pour provide striktir polisi otour en sant. E sa striktir polisi pou ganny siporte par public service dan lafason ki se zot ki annan regar pli larz lo sa ki pe pase dan servis piblik. E ki mannyer servis piblik li bezwen ganny accentuated e siporte par bann mezir ki gouvernman i fer dan lezot sekter. Ou pa pou kapab annan en servis piblik efikas si zot napa landrwa pour zot travay. Ou pa pou kapab annan en servis piblik efikas si zot napa en delivery mechanism pour zot delivre dan zot travay. E sa sant, sa konsey, i enn ki zisteman fer sa, e bann propozisyon ki bezwen fer. Pour focus li, si ou le ANHRD son fason pli larz, ki regard devlopman resours imen dan Sesel, matching li avek bann manpower needs ki annan. E i pou annan en travay ki bezwen ganny fer ant ANHRD, civil service, pour zot regard ki bann key priority areas ki zot le fokaliz lo training e devlopman. Nou pa pou kapab fer sa an izolasyon, so i kapab vin atraver bann economic needs test ki kapab ganny fer, oubyen lezot letid lanplwa kapab ganny fer, me sa i pou bezwen ganny fer de fason koordinen, pour ki across ou spectrum, ou pe match ou bann development goals, ou National Development Strategy, avek ou devlopman dan sekter lanplwa e lefikasite, e byensir providing the human resource capacity pour fer. Zot konnen lekel lot pei ki'n pran sa model pour fer? Singapour. E ozordi nou war ki rezilta ki'n arive. Nou problenm se ler nou konmans en bon linisyativ, toultan i annan dimoun ki, oubyen group dimoun ki retard li, oubyen rod en fason pour sa, oubyen parfwa sekter prive menm i santi li en pti pe, akoz gouvernman i vin en pti pe tro efikas dan lafason ki kolekte reveni, dan lafason ki asire ki compliance i ganny fer. So, nou pou bezwen rod en fason pour fer gouvernman efikas. E mon krwar nou, se sa ki nou pe rode. E dan sa konteks, National Professional and Technical Education Skills Development Council, son rol se pour vwar ki bann areas ki nou kapab focus lo. Byensir, pa pou nou kapab match tou bann areas in terms of etabli bann policy, design, tou sa bann areas. Nou pou bezwen still rely lo human resource capacity sorti aletranze. I normal sa. Apre tou, nou form par WTO e nou sinyen pour allow movement of natural persons across borders. Sa i vedir en dimoun i kapab sorti dan en lot pei, vin travay Sesel, zis parey en dimoun ki Sesel i kapab travay dan en lot pei. Nou bi selman, se rod en fason ki sa kapasite ki nou annan i enform growth dan diferan sekter e provide en loportinite pour nou bann zenn kapab devlope profesyonnelman dan zot karyer. E mon kontan ler Prezidan i dir ki li, mon kontan personnelman son lavi, dimoun ki'n devlop dan zot karyer bokou pli tar, ti konmans konman en mason, ki'n vin avoka, ki'n debrouye, ki'n avanse. E sa i montre ou pour dir, lanfaz ki nou gouvernman i mete, se ki ou pa kapab ziz en liv par son kouvertir. E donn loportinite tou dimoun, me les li si pa fer, si pa li. Me ou bezwen at least donn li sa loportinite pour li kapab fer. E sa konsey, son rol se etabli sa loportinite, etabli baz pour sa loportinite, etabli konsep otour bann polisi ki pou anmenn sa posibilite. Byensir, sa bann polisi, sa i ava ganny met devan kabinet apre pour vwar ki mannyer i match avek progranm devlopman pei. OK? Taler mon pe dir zot ki desizyon pa ganny fer an izolasyon. E ler i match avek progranm devlopman pei, i ava ganny aprouve, i ava ganny amande, i ava ganny aranze pour li match avek trazektwar devlopman ki pei i al ladan. Mersi. Vis Prezidan, dan ledikasyon, i deza annan progranm TVET. I pe al dan menm laliny. Ler nou regard byen, progranm TVET e son bann policy design, son stratezi, kestyon ki ou bezwen demann ou lekor se, si nou annan sa progranm, eski i pe marse parey i devret pe marse? Malgre tou zefor, tou endividi ki involve dan sa progranm, eski i pe anmenn sa rezilta ki nou anvi war? Pozisyon gouvernman pour pran en desizyon final, nou annan en TVET center Ile Aurore, kot travay in konmanse pour prepar site pour li. Pa'n pran 1 an, pa'n pran 2 an, pa'n pran 3 an. Gouvernman i war sa posibilite avan nou vini, nou'n asize, nou'n analiz nou manifesto an relasyon avek trazektwar devlopman ki nou annan dan pei, e nou'n dir, be, nou bezwen posib bouz sa la. Ki nou'n gannyen avan? Desizyon pour met en TVET school Ile Soleil, pa'n materyalize. Desizyon pour met li en lot landrwa. Desizyon pour met li en lot landrwa. Menm parey lopital. Desizyon pour met lopital kot La Providence. Apre ou war pour dir later i annan kankan avek propriyeter. E gouvernman, nou vin, nou ler nou war keksoz, nou dir, OK, non, nou le fer en proze devlopman, nou konnen nou pou met li, la, la son site kot nou pou met li, e nou bouze, e nou fer li. E sa progranm TVET ti bezwen ganny ankadre avek en sant ki permet nou devlop en progranm TVET. Ou konpran? Me oli sa sant? So at a certain point, ou reach en pwen kot, malgre ou policy intention i tre bon, me lenplimantasyon polisi i manke. E bonn volonte tou sa dimoun ki pe travay avek ou, not be enough pour fer li materyalize. E ler ou regard trazektwar sa progranm e bann eleman ki asosye sa progranm, Son benefis ki pou anmennen atraver kreasyon sa konsey pour zisteman enform sa ki sa progranm pe fer, restriktir li, vwar ki mannyer ou kapab amelyor li, se sa rol ki sa konsey pou annan an relasyon avek sa. Akoz nou'n met sa onus lo sa konsey ki pou enkorpor bann personnel from ledikasyon? Akoz se zot ki pou responsab. Zot pa pou kapab sot akote demen dir ke i pa'n marse akoz tel rezon, tel. Non. La zot ki pou bezwen drive li. So, tou sa bann bon, sa bann teori ki zot pe donnen, tou sa bann ki zot, al met zot bann teori an pratik. The time for teori in fini la. La i letan pour nou met keksoz an pratik. E vwar ki mannyer, in practice, nou kapab fer keksoz marse. Ok? UNESCO World Heritage. Msye Vis Prezidan, si ou kapab walk nou through en pti pe sa prosesis pour nominasyon Venn's Town konman en UNESCO Cultural World Heritage Site. La ki nou prosesis in ganny aksepte sa, sorry, la ki nou submission in ganny aksepte, what's next? Ok, what's next? So, parey nou'n ganny eksplike par bann eksper, e lafason ki sa usually pou proceed, se ki once sa ganny aksepte, i bezwen en vizit ki ganny fer Sesel par en antite ki assess sa propozisyon ki nou fer. E sa antite i apel ICOMOS, ki li vin isi, e li fer son assessment. Parey pas en legzamen sa. E si ou pas sa legzamen, then ou sa. Fodre note, Sesel i annan deza de sit UNESCO World Heritage Site. Zot konnen lekel? Vallée de Mai, Quatre Bras. Ok, tout pei. So, Vallée de Mai, Quatre Bras, toulede i de sit lanvironnman. Petet nou pa konnen si Aldabra i annan serten eleman istorik avek, akoz petet dan lepase kot i annan aktivite imen, tou sa, me son focus i plito son focus lanvironnman. Sa i pou premye sit istorik, kiltirel e istorik. So alors, i pou en pwen enportan dan, sir le proteksyon e prezervasyon nou leritaz nasyonal e nou kiltir. Akoz i pou en pwen enportan? Akoz sa la, i annan de kote si ou get li konman en Seselwa, en patriyot, konman en Seselwa. Son non Venn's Town li menm i sorti from Venn, Henry Venn, ki li ti ansarz kree bann lekol misyonner pour bann Protestan. E i enteresan ki malgre nou ti konmans ganny lekol Protestan Sesel, se bann lekol bann misyon Roman Catholic ki'n fer, ki'n anmenn sa, sou sa mazorite, apre mazorite Seselwa in vin Katolik dan lesans. E Sesel i enteresan dan sa konteks. Malgre nou vin en koloni Angle, nou plito Roman Catholic e nou pa Protestan. Me sa ki enteresan, se ki li i ti ganny servi pour li pran bann freed slaves, bann bato dan larezyon, ki ti pran bann esklav, bann zenn esklav, pour anmenn zot Venn's Town Mission, pour zot al lekol laba. E i ti fermen pli tar, akoz ti annan bann lezot lekol ki ti ouver, bann misyon, bann lekol. Aprezan son prosedir, se regard son eleman istorik, regard son eleman kiltirel ki anmennen, met li ansanm, i annan sa assessment. So, i annan en travay ki'n fini ganny fer par Heritage Foundation pour zot met sa an plas, e Departman Kiltir pe deza travay lo la, e zot in fini fer zot bann soumisyon. E zot premye soumisyon ti ganny konfirmen anver le 27 Fevriye 2026. Prezan, from there, prezan i annan sa lot bout ki zot bezwen fer, kot i annan en vizit ki ganny fer par sa komite. Prezan son final deliberation lo la pour konman, pour ganny fer par World Heritage Committee, i ekspekte an Zilyet 2027. 2027. So, i pou annan en letan between the two. Nou sey koz avek Leritaz e vwar si nou kapab akseler prosesis, me nou pou bezwen vwar according to bann time frame ki ganny etabli an relasyon avek sa. Si tou keksoz i mars byen, nou ava annan en premye sit leritaz UNESCO kiltirel e istorik Sesel. Vis Prezidan, eksplik nou kwa sa vreman sa Temporary Entertainment License Framework. Resaman nou ti war ki SLA ti fer sorti en notis, mon krwar, regarding serten fasilite ki ti pe al en pti pe an deor zot bann kondisyon license. Eski sa temporary license la zisteman pour reponn a sa lensidan ki'n arive? E ki mannyer pou marse vreman? Eski se SLA menm ki pou administer ou ki mannyer pou marse, prosedir? OK, mersi pour kestyon. Mon krwar i enportan pour nou regard konteks, akoz sa i en size ki konsern bokou dimoun e i annan bokou latansyon lo la. E nou santi pour dir i enportan pour nou eksplik li byen. Dan konteks framework legal ozordi ki egzistan, tou keksoz ki ganny fer Sesel, kot ou fer li, ou swa bezwen license, ou swa bezwen permisyon. Sa i pa zis Sesel, i normal parey dan tou lezot pei. Sirtou an se ki konsern entertainment, etcetera. Me ki ti pe arive, ti annan sirkonstans kot otour bann landrwa kot entertainment pe ganny fer, lakantite disturbance ki sa pe koze pour vwazinaz e pour bann dimoun, ti'n vin a en nivo ensiportab pour sa bann dimoun. Nou bezwen get keksoz byen. Lo en kote, i normal pour nou annan sa lanmizman. Me lo lot kote osi, i normal osi pour en dimoun kapab osi zwir son lape. E ou bezwen en balans. Ou kapab 4 er bomaten, 3 er bomaten, speakers i ankor pe fer tapaz dan zorey en dimoun, etcetera. Akoz ou anvi enjoy en dimoun, alors pa devret li enjoy, li bezwen kalm dan lape. So, ler desizyon ti ganny pran an relasyon ek sa, enn bann keksoz ti ganny idantifye, se ki malgre ki i annan en kad ki permet serten aktivite, me ler par egzanp ou pran en entertainment ki pe ganny fer dan en kafe, dan en restoran, serten eleman zot entertainment prezan ti pe vin ilegal. Akoz napa kad. So ki desizyon gouvernman in pran, se ki pour formaliz sa. Fer ki par egzanp, si nou anvi annan sel reggae, i posib pour annan sel reggae. Si en artis ki anvi fer son aktivite, i posib pour annan sa aktivite, me otour en framework ki a permet li fer son aktivite. Sa i vre. Pour ki personn pa vin lo rezo sosyal e dir, a, mwan mon pran son, porte son keyboard, porte son gitar, dir, zis sa zour ki sa pa arive. Akoz gouvernman pa pran desizyon pour anpes artis. Si i annan en gouvernman ki kont artis, se nou. Se li, sa pour nou travay avek en kantite artis. Annefe, nou parti politik ki'n anmenn plis artis pour travay avek nou. Pour sey donn zot tou en loportinite pour kapab partisipe. So, nou pa pou zanmen kit bann artis akote oubyen bann dan sirkonstans kot ou bezwen ganny aktivite. Akoz, apard ki bann mainstream aktivite, bann artis i struggle en kantite. E sa bann pti gigs i ed zot pour zot soutenir zot. Me sa i normal. So, ki nou pe rode, nou pe rode ki sa i kapab kontinyen arive e fer sir ki sa i arive. Sa i enportan pour nou. Sa i premye baz sak travay ki nou fer. So, si par egzanp, Willy i deside al zwe son keyboard dan restoran Lapel Nwar, Willy i kapab zwe son keyboard dan restoran, zwe keyboard Willy, non? Willy i kapab zwe son keyboard dan restoran Lapel Nwar, zwe son gitar, zwe son, OK? Si par egzanp, i annan en aktivite ki pe ganny fer somewhere outside, kot bann zenn i deside pour zot fer zot aktivite, zot diskit ek licensing, zot rod fason pour zot fer. Enn bann keksoz kler selman ki'n ganny dir, se ki ler ou pe fer ou aktivite dan open area, i pa kapab open area ki zis par anba en housing estate. I pa kapab open area ki zis lot kote, kot en dimoun pe dormi. E si ou napa license pour zwe disko, e lot kote i annan vwazen ki pe dormi, ou pa kapab zwe disko. Pa akoz ou anvi fer larzan, akoz ou pe zwe disko, ki en boug pa kapab dormi kot li. Konpran? E ki nou dir, nou dir, OK, nou a formaliz sa, dan en fason pour regard ki mannyer sa i ganny aranze, pour anpese ki okenn dimoun pa santi pour dir gouvernman pe anpes li ganny son difen, etcetera. Konmsi, lo en keksoz ki'n arive, gouvernman in perdi tou son goodwill ki ti annan avek bann artis, non. Me i pou annan en lord dan sa pei. Pou bezwen annan en lord dan sa pei. Zis parey, i pa normal pour en marmay debout, pour en Endyen pe debout, vire, tap en kalot dan son latet. I pa normal pour ou deside pran ou loto, pran ou lanmizik, met li bor lakaz Willy, met li bor lakaz ou menm Miss Pillay, e deside pour ou blare out ou lanmizik e anpes ou dormi. Bon, nou tou nou bezwen respekte, nou tou nou bezwen viv dan bon vwazinaz, dan bon kominote, nou tou nou annan drwa dan nou pei. Sa i enportan pour nou konpran. So, se sa mezir ki nou pe rode otour sa. E parey nou'n war ganny worded, pour fer sir pour dir, lo en kote, nou ankadre bann aktivite ki kapab ganny fer, ki ozordi pa pe ganny ankadre, me lo lot kote, nou konpran pour dir i annan en proteksyon pour lendividi pour li kapab zwir lape dan son lakour. Sa i normal, i lozik. Akoz si nou pa rod en balans, se pour sa rezon ki pandan ki nou pou war apre pour dir gouvernman pa pe pran konsyans. Ni sa enn ki pe ganny soufer ek son tapaz, ni sa enn ki anvi son mizik, sa enn. Dezyenmman, pa akoz ou'n ganny permisyon fer aktivite, ki otour aktivite, ou menm ou ki pe organiz ou aktivite dan ou landrwa, ou pa fer en zefor pour kontrol lafason ki ou bann dimoun i konport zot. Ou dimoun i le park dan lale dimoun, i le park dan semen dimoun, i le park lo semen, i le park preski dan milye semen, i le blok larantre en lot dimoun. So, i ok sa. I ok akoz apre ou a tir ou portre, ou a met lo Facebook, ou a dir ou ki bor, ou sa, pa pe ganny sa zwe. Me i ok sa. Me nou ariv en staz, Sesel, nou le viv, nou pa annan lord ek lape. So, prezan, annou regard ki mannyer, malgre sa bann konsern ki gouvernman ti adres li, me gouvernman i adres sa. Par egzanp, met Sainte Anne Jetty a dispozisyon pour nou, ki rezon, sa i pa en rezon. Pour donn en landrwa pour nou ale. Me ki nou'n dir, servi li byen. Nou konpran? Servi li byen. Nou pa ekspekte ki premye video ki nou war lo Facebook, Sainte Anne Jetty, se ki de dimoun pe balans soket ek kanmarad pe lager. Nou pa ekspekte ki ler nou met zefor pour nou, la nou pe fer zefor pour nou netway sa bann twalet, se repar li o pli vit posib, ki apre nou kas tou keksoz ladan. Nou bezwen konmans konpran, si nou larzan menm ki al depans ladan ki mete pour nou kapab aranz keksoz. E rezon akoz nou pe fer sa, se akoz nou konpran pour dir Seselwa i bezwen lanmizman, Seselwa i bezwen entertainment. E nou bezwen donn artis osi loportinite pour devlope son entertainment. Met sa bann landrwa a dispozisyon e pare. Byento Prezidan pou fer serten anons vizavi Praslin, La Digue, serten landrwa ki nou'n idantifye pour Praslin, La Digue. So, tousala i bann mezir ki nou pe pran pour nou kree lepanouisman pour zenn, pour donn zot loportinite, pour donn artis loportinite, me i bezwen annan en balans. So, ki sa i pe dir? I pe dir ou konman pour dir, ler ou annan serten aktivite ki ou bezwen fer, ou pou bezwen vin kot licensing pour ganny permisyon pour fer sa bann aktivite. Me ki licensing pe prekonize, se ki pour ou ganny sa permisyon, ou pa bezwen sak fwa vini. Si ou aktivite pou repete dan en semenn, dan de semenn, dan trwa semenn, ou met ou bann dat ki ou aktivite pe ganny fer. E i annan en ler fiks ki ou aktivite i fini. Me serten landrwa, ou pa pou kapab fer ou aktivite akoz ou an proksimite avek lakour en dimoun. I malere, ou ava dir lontan dimoun ti kapab, wi, me lontan ou ti napa vwazen reste bor ou. E souvandfwa ou vwazen i ou prop ser oubyen ou prop frer ki call lapolis ki dir pour dir ou plis. E ler lapolis i vini, ou le lager ek lapolis, ou kliyan i le lager ek lapolis, e ou pa la pour donn lanmen met lape. So, i pou annan en lord, e lapolis in ganny enstriksyon ki zot bezwen enforce lord ek lape e asire ki bann kominote i konpran vwazinaz. So, vwala ki gouvernman pe propoze, e vwala akoz nou pou kontinyen siport artis, nou pou kontinyen kree loportinite pour artis, me nou pou osi at the same time fer sir ki bann landrwa ki zwe lanmizik for. Akoz la, pa sa ki ti pe afekte artis. Sa bann zwe lanmizik for, pa bann artis ki pe fer sa. E bann speakers ki ou'n mete pour fer ou aktivite. Ou konpran? So, se sa ki nou pe rode, nou pe rod fason pour fer sir pour dir tou bann aktivite i annan ki konform a en serten norm, me kot i napa, en fason pour zot fer zot aktivite, kree sa fason pour zot fer. E nou fer li dan de fason. Nou donn landrwa e nou donn striktir legal. Sa i montre ou pour dir, ankor enn fwa, for the many and not the few. I enportan sa. Toultan mazinen. E nou toultan dir dimoun, trust the process, nou pou anmenn rezilta. I annan problenm, nou war kot sitiasyon sa, nou asize, nou think about it, nou rod en fason pour adres li, e nou pe prezant fason pour adres li. Si nou still santi i annan problenm, nou ava analize vre kot i annan problenm, nou a reanaliz li, nou a remet li. Nou pa pou stick lo en desizyon akoz nou sa, me desizyon ki nou pou stick lo la, wi, se ki tou dimoun i annan drwa zwir son lape kot son lakour. Ou napa drwa park dan lale en boug apre lager ek li, ler i dir ou tir ou loto, akoz ou ni debriye, e la, e fot la, i lo sa dimoun ki organiz sa aktivite pour anmenn ou la. Akoz se li ki bezwen fer sir son bann patron i konport zot, parey zot devret konport zot, sa. I annan dimoun pa pou kontan sa ki mon pe dir, be enn nou bezwen pran responsabilite. byen antandir, enn ant nou bezwen pran responsabilite pour sa. So, vwala rezon akoz nou'n ariv a sa desizyon. E mon krwar it's a fair decision, it's a fair way of looking at things, pour se regard tou le de kote, pa zis en kote, pa en lot kote. Sa nou a gete ki mannyer nou enplimant li, e ki mannyer nou fer li marse. VP, lo menm laliny, en pti klarifikasyon, mon pa konnen si i ankor aplikab pour le moman, me selman mon konnen pour dir serten lannen pase, si ou ti enterese pour fer aktivite entertainment, par egzanp, dan en sant kominoter, ou ti bezwen ganny serten permisyon avek Komisyoner Lapolis, par egzanp, pour zwe lanmizik ant serten ler. Eski sa i ankor aplikab? E petet eski i annan sa travay ki'n ganny fer pour fer sir ki, zisteman, SLA avek lapolis i lo menm laliny, ki pa en dimoun i al rod son permisyon avek lapolis, apre i fer son event without the SLA knowing or issuing sa temporary license? Wi, sa i enportan kestyon. Sa de zans pe sort out zafer la. E bezwen fer sir pour dir zot pa kree nwizans pour kanmarad. Ler en dimoun i ganny son permisyon, e sa ti koumsa pour mazorite nou, par egzanp, konman parti politik, nou bezwen rod permisyon lapolis pour, akoz nou pou annan lanmizik ki bezwen, annan sa sosyal, etsetera. I normal pour annan sa permisyon, e sa permisyon i a serten ler. E se pour sa, par egzanp, dan nou bann rally, nou dir nou rally pe fini tel ler, akoz sa ler ki nou gannyen pour li fini. I normal sa. Me SLA fer sir pour dir lapolis fer sir ou'n enform SLA, e lot vice versa, e koz ek kanmarad. Akoz ou pa kapab les sa endividi ki dan milye, ki'n fer son keksoz, sa ki mon pe koz lo la, mon pa pe koz pour sa endividi ki lo son license, me ou sa de antite, mon koz lo la taler, lefikasite, mon koz lo ki mannyer bann antite travay kanmarad. E zot konnen zot, zot in ganny sa, zot toulede zot in ganny lenstriksyon ki mannyer zot devret proceed. Zot annan zot bann teknisyen, zot ava fer zot bann desizyon, me parey ou pe dir, ou pa kapab, si permisyon in ganny donnen en kote, ou ale pour fer sa dimoun ferm son aktivite 8 er diswar, kan in ganny son permisyon. So, i bezwen ganny sort out sa kote. I ava annan en ler pour sa aktivite konmanse, en ler pour sa aktivite fini, ki zot konekte avek kanmarad, zot kontinyen. Sinon, ki zot bezwen fer osi? E la i enportan, zot bezwen en hotline. En hotline ki, si i annan en problenm, sa dimoun i a call ou, i a dir ou pour dir, vwala problenm ki pe arive, e ou a reponn ou telefonn. I bezwen normal, akoz i bezwen annan en dimoun ki accountable pour en desizyon. E si SLA i deside fermen, i bezwen en dimoun ki accountable pour sa. So, vwala ki mannyer mon krwar keksoz i marse. Mon krwar nou kapab koegziste kanmarad. Si nou pran konsyans, sa enn ki la, ek sa enn ki la osi, yo pran sa aktivite. E ou pa kapab toultan ekspekte pour dir ou get all of your way dan en aktivite. E mon ankouraz tou dimoun ki annan zot aktivite, ki fer zot bann keksoz, fer li according to bann provizyon ki ganny set out pour ed nou kapab anmenn en meyer community life pour tou bann aktivite. Vis Prezidan, nou bezwen aksepte ki annan tre pe landrwa kot pou annan aktivite ki pou napa disturbance. Legzanp, sak fwa ki en artis pou fer son show Stad Lanmizik, dimoun lavil, Rivière Anglaise pou konplent. I annan tre pe landrwa kot pa pou napa disturbance. Wi, sa ki'n arive, pa kestyon disturbance Stad Lanmizik, malgre i toultan remonte. E nou met Stad Lanmizik la. So, the next step, se bezwen fer Stad Lanmizik, me sa menm Stad Lanmizik, nou konnen kwa ki kantite letan i pran pour fer, ki'n arive pour fer li. Konpran? So, nou pou bezwen aksepte pour dir annan serten keksoz ki mannyer in ganny fer la, lasitiasyon ki nou ete ozordi, e napa gran solisyon pour le moman la. E nou pe think about the solution otour sa. Idealman, nou ti a kontan bouz li en landrwa kot pou napa. Rezon akoz nou ouver St André, it's one of the reason. Ok? Ler tou sa aktivite pe rankontre dan en landrwa dan lavil, i kree konzesyon, i kree konfli. Ou war en aksidan, enn pe lager kanmarad pour en pti aksidan. Konpran? I annan en staz kot Seselwa i lager kanmarad pour en aksidan, kan toulede annan lasirans, i sa kot lasirans sort out tou zafer, ou prefere lager en dimoun pour kree en lot lofans, pour en keksoz ki arive. Konmsi, ou konnen nou bezwen konmans konpran pour dir, i annan keksoz pa neseser nou envest nou lenerzi ladan pour nou fer. So, i pou annan sa, me ou bezwen osi aksepte li. I annan landrwa osi, in vin en pti pe, zot in pran li konman en fars. Ou annan guest house, ou napa permi pour zwe disko, nou zwe disko. E i ok sa. E ler ou kliyan i vini, i park dan semen dimoun, i ok. Ou annan landrwa kot ou bann kliyan i vini, ou napa en dimoun ki pe kontrol parking, ou pa designate parking, ou les dimoun park partou, e ou lanmizik i sipoze fini zwe tel ler, e i zwe kekfwa de fwa par semenn, ou les zwe li toulezour dan lasemenn, e ou le fer sa aktivite. I pou ariv en moman kot sa dimoun lot kote osi pou push back. Ou konpran? Ou annan landrwa kot ou, ou pe design ou landrwa, e ou pe fer lezot aktivite, e aktivite i nwi lezot dimoun. So, i annan plizyer rezon ki keksoz i arive. Sa ki nou pe dir, ou bezwen annan en lord. E ou bezwen annan en balans. Ou le annan ou aktivite dan mizik, ou band dan sant sosyal, ou fini ganny permi, ou fer ou aktivite, ou band, ou fini. Ale. Me pa apre ou band i fini zwe 2 zer bomaten, prezan ou met ou speaker, prezan ou ale ziska 6 zer bomaten. E mwan, mon reste Glacis, mon konnen kot sant sosyal Glacis. Mon reste Beau Anse, mon reste Beau Anse, Glacis, mwan. Mon pa zanmen konplent. Ou aprann abitye viv avek. E la, i tonm pa pour dormi, akoz ler premye kominyon in konmanse depi 2 zer apremidi Dimans, e 3 zer bomaten, premye kominyon ankor pe ale. E tann Madanm Sal i konmans zwe la. Ou konnen, Madanm Sal, o, la ou tann sa zwe konmans zwe, manman, ou anvi anvoye menm. Donk, ou pou bezwen toultan rod en fason pour reste ankor kominote, ankor parmi. I pou normal pour artis bezwen zot landrwa, e ou pa kapab selman osi irezonab dan konplent. Konbyen dimoun i konmans fer en pti keksoz, ou ale ou konplent. So, i pou annan en balans ki pou sey ganny etabli atraver sa. Me la, sa ki ti napa, ki gouvernman pe korize, se ki menm ou ki ti pe zwe pti lanmizik dan en lotel, trankilman, i pa ti pe permet sa dimoun pour fer sa. E sa gouvernman pe korize, sa ti en lenzistis sa. E ler nou koriz sa lenzistis e legalman i permet ou fer sa, i pou osi legalman permet nou monitor lekel sa bann landrwa ki pa oule pran Seselwa pour zwe dan zot etablisman. E ki rod kondisyon pour pa pran Seselwa dan zot etablisman. So, vwala rezon akoz nou pe fer keksoz, pa an izolasyon, me an regard sa size an zeneral. Akoz nou le ki artis i ganny en dipen, nou le ki artis i kapab viv dan pei, nou le ki loportinite osi ganny donnen pour Seselwa enjoy zot lekor, entertain zot lekor. Bon, mersi bokou. Mersi bokou pour ou kestyon. Ziska semenn prosenn.